Jadi, kalau urang Minang, kalau lah baralek, kalau acara nyo Kim nak sabat, pasti rami. Pasti rami di. Yo, buat kajian itu. Ah, tu. Dahulukan Kimnyo daripado baralek. Iyo. Kalau mambawa pulang bahagia, kalau ndak, ya udah. Ah, ya udah. Nah, jadi kami lagi proses perjalanan menuju Kim. Lah semangat kami tibo siko, kiro kaba kupon abih. Tapi kami lagi mancarinyo lo, mano tahu ado kupon kan. Oh, coki ya, coki lah. Amak mana, amak, amak, amak. Amak mana? 5 jo 4. Ado lai, nak? Ndak. Ado nak masuak kupon lai? Ndak ado, habis. Ndak ado. Ndak. Kalau lah jalan musik, ado nak magiah kupon, ndak tarimo lai dulu, nah. Kita ada yang kembali. Ini banyak coki ya. Dang. Awak coki, guys, awak coki, guys. Cie, duo, salabiah laki-laki. 40. Cepat, Dagil, cepat, Dagil, undi, Dagil, undi, cepat, cepat. Mana kadang angko awak di antaro baduo tadi? Awak 80 kadang otak, kadang ka karitiang tu rambuik tu. Baduto jo karajo. Ah, lah. Itulah, dah bertugas. Jelas, King. Okay, thank you so much. Pariaman lagu banamo lagu Paduntuik dari nan pantun jo dendang. Jadi tradisi sajak dulunyo dari muko sampai ka balakang. Malam lalu baramah mandi bairiang tabang ka muaro hinggonyo rate sampan. Salam lalu sambah ini barisi bidang tanyo lalu sama-sama. Jikok Pariaman, tadamalangan, bakapui mangkonyo rapi dakandua, tarangan sadang bawo tompang badan kami. Jadi hari ini kami telah dapek hadiah Kim. Mambaok kami pulang tu lah bahagia kami lah, kadang hati kami. Lah kadang hati kami. Badoa sujud syukur kami tadi.